Yes, so my people, this particular Mohbad matter, the way wey e be say the matter take dey go, hey, no be small matter o. The thing don dey very, very interesting right now, right away. Many people, dem don dey sit down for hot seat on top this Mohbad case. The way wey e be say people take start to dey talk concerning this Mohbad case and the way wey e be say dem take summon people, people wey e be say dem no even expect for them to summon, dem summon them. My people, we all know say na on the 11th of September 2024, na im dem do coroner inquest, of which some people suppose to present theirself for that coroner inquest, dem no come o. Wunmi na one of them. Sam Larry and Naira Marley na one of them. So those people wey e be say dem no come, hot seat for them right now. Hot seat, better one, because Naija people and Mohbad fans no come dey take am easy with them again right now. Because of why? Mama Mohbad now don turn comot for Wunmi side, e don enter Mohbad papa side. E even talk am boldly for social media, for internet yesterday, on the 11th, when dem interview her. She shout am, e say e don dey in full support right now. E stand gidigba with Papa Mohbad, say anything wey e be say Papa Mohbad talk for this particular matter, any way wey e wan take carry this matter take waka take pass o, e say e stand o, e support. Anything wey Papa Mohbad talk, na im be the final. No comma, no full stop, dem no go add join, my people. Hey, I come dey happy on top this particular case. E come be like say na now the justice start. Na now the justice start. I wish say Mama Mohbad follow up like this right from the beginning. E support e husband, e ex-husband, even if e come be say dem no dey together again. As far say na dem born that particular pikin when that thing happen to, so dem suppose support each other, because why? Na justice dem dey find for their pikin, no be say na any other thing. Hey, ah, happiness don full Papa Mohbad body. If una see Papa Mohbad for coroner inquest, the way wey e be say take carry himself, take dey showcase himself, hey, hey, winner for am, e don win for this particular matter. My people, video wey I do yesterday, I dey let una know say if I do another one concerning this case, I go let una know some kind things wey e come up on top this coroner inquest wey dem do on the 11th of September 2024. Because Darosha dey for that coroner inquest, of many things wey e be say Darosha write, my people, hey, no be small matter. No be small matter. If you never subscribe to this channel, wetin you dey wait for? Help us to subscribe to the channel. Click on the notification bell, like and share the video. Make you drop your comment. Help us to comment. Help us to give thumbs up. My people, no be small matter. Hey, egbe don gas on top this Mohbad case. Mohbad no dey sleep. Mohbad no dey sleep. Darosha talk say Papa Mohbad dey there when e be say dem dey embalm Mohbad. Hey, hey. Matter yakpata, matter full ground on top wetin Darosha talk. Many, many things. Una know say Papa Mohbad don first call out Darosha say he wan know the person wey e be say he send Darosha make e go embalm Mohbad. For most of una wey no know that gist, that gist be say Papa Mohbad talk am say, and anywhere wey e be say dem for interview Papa Mohbad, na so him dey always talk am o. E dey talk am, na person wey e be say e no dey lie, e no dey change mouth, e no dey change pattern. Na wetin happen, na so e take dey put am one after the other. E no dey make mistake. Person wey no dey lie on top something, na as e take see the matter, na so e go take put am. Papa Mohbad talk say when he reach Mohbad house, the first thing wey he do na to climb upstairs, that particular room wey dem for talk say Mohbad kpai inside the house, inside the room. Una understand? Na that video wey be say Iyabo Ojo do, wey take let us know say camera no dey for Mohbad room. Na Mohbad room, na for there him for kpai. So Papa Mohbad say him go straight to that particular place where him with him pikin dey sit down dey tori. As him reach there, he come see say pikin no dey for that place. The duvet wey e dey there, red red thing full am. The bed sef, red thing e full am. So him mind don already fly, say, "Ah, wetin come dey happen?" Na so from where him dey think say, "Ah, where pikin come dey now?" Na him somebody come shout say, "Baba, come see Mohbad for here o." Lo and behold, when Baba Mohbad come down from the staircase, 'cause na upstairs na him say e for go meet, na him be Mohbad room. When him dey come down, na him come see say under the staircase, dem don put Mohbad. E be like person chicken. Una know say fowl, if fowl die, the way dem take dey throway fowl anyhow, na so dem take throway Mohbad anyhow. Eh? Una see am, dem come put human being wey be say na him rent house, na him get house, under staircase. Dem don already embalm am. So na from there the katakata for come start o. Na from there the wahala for come start. Because person wey no get pikin, una go do local embalmment for the pikin without una no allow the papa know, or una no call the relative or anybody, especially when e be say im papa still dey alive. So na from there wahala of Darosha and Papa Mohbad be. Una know who Darosha be na. Darosha na Mohbad cousin, dem be relative. So na there the matter for start. So na the reason why Papa Mohbad come call Darosha say, "Who send you this thing wey e be say you do?" So now for coroner inquest, which is on the 11th, wey dem hold yesterday, on the 11th, Darosha now don turn everything round. E don put am on top Papa Mohbad head. Say Papa Mohbad dey aware of all the things wey e be say dem do. Papa Mohbad dey there when e be say dem dey pour salt, dem dey embalm, dem dey put every local things wey e be say dem do on top Mohbad body. E say Papa Mohbad dey for there. Na the matter be that yo. This Sam Larry and Naira Marley, Wunmi sister wey dem dey call Karimo, dem go present their self for coroner inquest. Their meeting again na on the 30th of September this month wey be say we still dey so. So if e be say dem no come, egbe go gas, egbe gbetigbe. Na this one dey talk am say egbe go gas. As dem dey so, dem dey for hot seat. Come coroner inquest, come talk wetin you sef know. We all know say Naira Marley and Sam Larry na dem bully Mohbad. So make dem come talk, my people.